Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Nah sekarang kita berada di danau teman-teman ya, atau Setu nih teman-teman, yang berada di Bogor, Jawa Barat. Nah ini teman-teman, ini adalah penampakan danaunya teman-teman ya. Nah ini teman-teman, ini sangat gelap sekali teman-teman, dan konon katanya teman-teman, dahulu di sini ada beko yang tercebur teman-teman ya. Nah, kita ingin menguji nyali atau menaruh CCTV kita di area sini teman-teman ya. Dan untuk para teman-teman setia, tolong ditonton sampai habis. Oke teman-teman, kita langsung aja kita uji nyali kita atau menaruh CCTV kita di area danau ini teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim.